Nyob zoo cov kwv tij thiab, no kuj tau tuaj ntev ntev lawm tuaj saib tais yawm txiv nkawd na. Tau yog ib as thiv ntau kiag mam li rov qab los muaj sij hawm los saib poj niam me nyuam thiab niam tais yawm txiv lawm. Nyob tau kaj siab nrig xwb, nyob tau kaj siab lug xwb. No leej twg nyiam nyob li no thiab los pab kos like, kos huam cai tuaj thiab na, mam thaij rau nej saib na. Ces yog cooj qaib na, cooj qaib no nram qab no kuj yog liaj, ces kuj nyob li no xwb lauj. Tuaj saib niam tais yawm txiv na hnub no. Ua luam ib ntus no thiab tsis muaj sij hawm ces tuaj saib lawm ib as thiv mam li tuaj ib zaug. No yog cooj qaib cooj os tej, qaib cooj os ob lub na, no muab qaib os tso tas. Ces cooj qaib cooj os lauj. Qaib os pw pw lug xwb tiam sis tuaj tsaus ntuj thiaj pom lawm. Nruab hnub no ces tsis pom lawm. Ces tiv tam kuv cia thiab kuv mam li thoj, yog sij hawm tuaj tsaus ntuj yom. No kuj yog cooj qaib thiab. Ub, tshuav cov me nyuam qaib zoo nkauj kawg. Qaib Hmoob na cov no na. Kuv coj los rau lawv tus na, qaib Hmoob na. Ces peb cov qaib Hmoob no na cov no na. Ces yog lub tsev pw. Tus saum no yog kuv tus me nyuam ntxhais na. Tau ob xyoos ntau no. No thaum nws nyuam qhuav yug kiag ces kuj caum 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 kuv, mus kho kuv ces mam zoo. Tus poj niam na. Tais txiv kuj muaj mob thiab, tseem pw so. Hoob pw tsaus ntuj, qhov no mas pw ua si xwb, qhov no pw ua si xwb. Coj peb mus saib tej pas ntses, tej pob kws tej na. Tiv tam cia na, coj peb mus saib tej pas ntses tej pob kws tej. Ntses nyob pem no yom, pas ntses ua teb pob kws thiab txiv laum huab xeeb thiab qos mab soo thiab. Tseem tab tom yuav ua vaj tsawb qhov no yom, qhov no tom pib coj tsawb tuaj mus cog. Ces los nram qab no lub pas ntses no tseem tsis tau teev na. Qhov teev tau lub no xwb, tseem tsis tau muaj peev ces teev lub pem no ua ntej. Ib ob xyoos tom qab mas teev lub nram no na. Twg nyiam nyob li no thiab comment tuaj qhia thiab yom. Nyob tau kaj siab lug xwb na, nyob li no. Nyob puag saum tej ntav roob puag saum no xwb yom. Tsaus ntuj ces ntsiag to, pw tsis muaj leej twg los kuas yus li yom.